Sipul maulaw ta di bagay sa saderyon, di bagay sa las ni Roha. Alani amang buru na buru. Ison pasahaton namin ma ulos nagadyang si Toro Prabu. Toro magkapinopar to akaari na naing ro. Toro pagkasilas ni Roha jalo omuna siya tuhata. Ibe nung sahat ulaw ta di bagay sa saderyon. Saha ni Sulu saha matubutian. Saha mahita tu parhorasan, jala saha tu panggabian, tu pahon itu hata padeng basa itu hari na nengro. Alan niya mang parmusik nami, ang pasaton namin maulos di baga sa tikyon, baik kamu ma musiki. Mesita batua menna perlingkuman di Siborok. Di Batarot tok si dua tua sudah mehita di Parorot. Mas itu. Ador haluk ke menna tugu-tugu ni Lobbu, ador hatiti tugu-tugu ni Horbo. Nang matok sudah hamu saluk namang baru nami. Pairingir pabu satu nomor nini, satu nomor nono. Mas itu. Saat ni solo menna sama tu botel. Upasa tami ma ulo si gajang rabon. Saya sahak mahamuna tu panggabian, sahak manak tu parhorasan. Butima, parmusi nami. Gawe mah. Baik kamu mah olos nahu partusi. Hidup musik. Panjaitan. Ado sa titima tugu-tugu na rompo, ado sa duka matugu lobu. Nang mana porku sa urmatua, pagiring pahopu satu nomor ni satu nomor nono. Sahat di Solo sahat matu India. Sahat mahita loleng mangulu di dongani tod di Perbadia. So ni ma hata sa kami. Amang musik kamu maju na partusi. Gawe majalah horas. Uduk muse mon ulo si Torok Rabu asa las marohamunah marulupuluk matod di munah gejang maumur munah jala Torok maribur maka pinopar di hamu tujuluan ni arion. Jadi tuk songonop yon uluson lain nami ba las marohamunah majaloon asa donon naime songon nerok ni situ tua pinatikon hujur ma di topi ni tapian. Ya tusi hamu mijur, tusi ma dapotan parsaulian. Asa saat ni Solo masa tu botean, ya nunga sahat akan ulina denggan naking di tonga-tongan ni parsaurata. Sahat mahita liling mangulu, jala toktong di ramot itu. Tinggadu tutu mardalan tinggadu dituturi hamu ulau tasadaryon jala tinggadu ditiroi hamu songon siak kami rasa parhata persinewung ni perburu dohot protokol perburu dono namru tutu mau lihat malapuk pusu tuh hamu rasa parhata nih pemurun nami razai marga manulang di suatu tuh rodo kami mabuan manang pasahaton ulus nagajang tangyang tamon tu matari bata asa nggiat tong dawo di kita si gajang umur tujulan ni aryo ulus taro rabu mon asa nggiat ma
marhiti matare bata. Torok maribur pinaparta. Uhud mata kang majuara. Asa saha masaha ni sulu sahat panggawian. Sahat uloson raja niburu. Tuhamu raja barhata. Ni pemurun nami. Asa saha matok kamu tu panggawian. Sahat tu parhurasan. Silane permusik nami. Desi bek kamu. Grata mangelo na kapistaran habis sudu ita. Atas songoni ma dohonoku sian au protokol lomak inna juang lomak masuk binabuan. Manak tu dia itu ba kara separhata protokol. Saya tutong ma akadaputan pangomuan. Ima atas yak kami mulutung adong dope atas dapat dang bekan. Godang nama. Adi lero pangaritare sa tabu ben lakon arang-arang dairi. Arang-arang dairi watur pe permusik nami apala mantak bay. Soni mang boros sa kami. Kupasa tayo masih tuamu.